Jakutskayga köstөгөлүн World Skills Russia көрәгытылында. Студионнар 2 күн устата арас кайыскага бәйлерин мастастууларын көрдөрөн опыт атастастылар. Белетенеттәккә манык чемпионат үләһитчөн иделерин тахамын үдәтелләргә ананар. Андойдуга атырбыт көрәктәһине коллегам Георгий Сергеев сыдатар. Андойдуга ытылар чемпионат сақа сиригер былырын кәлбіде. World Skill Russia опсайынан 1906 сыллақтын ытылдар. Манна үләхет өтчад бәйтін мастерсыватын көрдірін опыт атыстағылар бастыңдар бұхарылар. Көрәк барыта ойын үз көріңе ытылында. Манна каттарға оң ағығыттан сүрбек кесағығар дері сүйістен тақса өтчат саяп кібербет. Манна бұрастар, ювелирдар, сварщиктар, повардар, онтан датын идеға үйерінер өтчат көттар. Генен балдағына былырын әттәқі бұл оборудование бәтеген әрге балдағына Быйыл саңа оборудование турбута Lincoln Electric'тен бихе колледж битер 10 агыс месте калбита. Вот ол саңа оборудованияга быйыл көрәктәһи булды. Мана тагын бырастар бирәктәре эмек кыттылар. Ол куды кан баттагын кәмәйдән тыңатын сүрәгән хиллән бырас туак көмә оңорон себен баһаралар. Сүрүнердә биленән арас ырыга төһәсәпкә эмтир кайысканын тобулу булар. Федеральный стандартын уход за больными ден компетенцияга амбастан бу манны кулахан түгелгәгә кыттабыт. Үчүгәй дик преподавательдер веретен, толыгын бу мировой стандартка профессиональная компетенциянан кирәре кенабыт. Бу чемпионатка болгомтона ордук ювелирдар ылылар. Кинилер каз бирде оңохуктарын быстапкага туробуттарын ахан, оңохуктары кайдак чочуян тахарыларын месетигер көрдөдүлөр. Эрдебил быһытынан күрәктәһәчеләргә эскистары берен станогунан бор машинаны качыбыттар. Маныха оңохук качествота онна топсага көстүтә саналар. Оны пластиналары бердит. Ол пластиналары берем барамыт кинери ювелирдерге доктор массадарын кытта 10 минут сүбеләһәләр. Оны үгүче сыра сагаламады. Дагы 12 час сүбе минута сагалапыт. Оны бүген 2 час кыйтоптары булды. Каз бирди көрүнгө ана менен жарыктанар опытта жан кетен көрдүлөр. Тимигер кыйлактар сынала биристери туттулар. Оны казаңы болар народтар кадаларынагы көрөккө кыттар ческетигислер. Георгий Сергеев, Лазарев Афанасьев, Дмитрий Сергичев, Саха телевидениета, Якутская.